Hey guys, hope you're having a lovely day. If this is your first time on my YouTube channel, please kindly do well to hit that subscribe button and turn on that notification bell so you get notified whenever I drop a new video like this. So without wasting much of your time, let's get right into the video of today. Wahala really be like bicycle. Native doctor come dey spray Reverend Father money for Obi Cubana mama burial. This burial, honestly, e no fit shock me with anything again. If Odumeje wey be pastor fit dey perform for burial, and so e no shock me say native doctor go come dey spray Reverend Father money. Reverend Father don tire to chop Holy Communion, he wan chop money too. Before I go show una the video footage of this babalawo so wey dey spray the Reverend Father, I go like show una video clip of some people wey pick money. This particular man talk say him pick 100K, na so body come dey sweet am, but wahala for who go pick money wey Kanayo go spray. Ndị ụtara n'ọbata, ihe ka Chukwu ji gozie m n'ọbata. Lee ya, atọ ya atọ, ole a ga-esi atụpụta ya n'ọba? 100,000. Ole a ka nsụtụ ụtọ ya n'ọbata? N'ọba, ihe niile na-eme n'ọba. Igwe enwego aga ego. Ọ bụrụ na ị wuru onye ọba, ihe kpara gị. Na wow. Lee ya, lee ya, nwanne m. Otu a kịta ka esi teta ya. Ihe ọma m tata. Nna, aka aga m. Wow. Why this slim mama, she carry paper bag go the Obi Cubana mama burial? Na so she just dey offload money anyhow, like say money na dustbin, from the polythene bags wey she take pack the money. I come dey even dey surprise say how manage this girl take pack all this money and boys no hold am. Like, how only this girl take pack all this money? Una feel say e dey possible to pack all this kind money from that kind big burial? Leave your comments in the comment section below and I'll do well to check it out. I'll be playing the video footage of the babalawo wey dey spray the Reverend Father, so enjoy. I go like thank Obi Cubana well well for this wonderful opportunity. Omo, I wound, but he water am. See na, ah, omo, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, and thank you, Obi Cubana. Special announcement, abeg, as I dey pick this money, I no know when I pick this girl. Abeg, you know say na you born am. She dey Lagos, abeg. Me, I no fit go back to Oba o. This country, eh, the hunger wey dey hold everybody, eh, don too much. I really surprise say Father go dey allow babalawo dey spray am. Na so one video wey trend recently of one masquerade wey run inside church come dey dance. Na wow, the sapa wey hold everybody this period dey serious. Family, friends and well-wishers hold candlelight service in remembrance of Sound Sultan. Una remember say Sound Sultan passed away on the 11th of July and they come bury am immediately. You know say Sound Sultan na Muslim. It was indeed a sad one and may his soul rest in peace. The candlelight service held in Festac, Lagos, Nigeria. In case you missed Sound Sultan's burial, check out my previous videos and you will surely see it. Hey, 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 this is a natural something. Everybody, Jagba justice. Everybody shout Sound Sultan this one. Are you ready, somebody? If you're ready, make some noise! So una know say normally Don Jazzy na very free man. He dey very friendly with people and he recently even started acting in comedy skits. So Don Jazzy shared a video footage of him carrying a model and the video got everyone talking. And the girl's name is Deborah Oluwayin. She's a model from Germany, although she's Nigerian as well. I'll be showing you guys the video footage right now. Hey guys, if you enjoyed the video, please kindly do well to hit that subscribe button and turn on that notification bell so you get notified whenever I drop a new video like this. It's been your boy Miracle Jameson and I'm signing out for now.